Congress BJP akhoi khangde moina huningba do hunlo moigi ngangningba do ngangnau adugi natana mi amatana sidaisida nupa khangde nupi khangde lan gi maramda maitaina lan hobani natraga kumbi kendra dagi hobani torbung dagi hobani haiba wahai je hek hairakpa nupa khangde nupi khangde atung dagi di sengtok sengjin gi darkar laite torbung GP da laiba parja khuding magna khalak pa action khuding mag moi masana yana logja gadawbani akhoi maduda yamna akhoi vote ki adugi atagi akhoi gi sada darkar laite akhoi na ngasi chaiba sauningiba thamoi da lairiba wariba mayam ji moina karisu khangba laitana moina vote kharagi damakta moina damaina hullaga nganga ga akhoi torbung GP amadi kumbi kendra gi parja miyambu leibak miyam mamangda ikai ba pi na bagi thabak la moina tawrije moi vote ki khatang khanbara natraga maitai lairiba jati sibu moina kari ne khalagi moina chingdaraga thambi magi vote to kuki na pirakadra haiba maina ngangnaraga adugi wado yaningde moi hunabam thokpado hullo ngangna ning thokpado ngangnaro aduga matungda hek ngangapa mioi khuding makta akhoina lemna mata tharoi